Berbagai rangkaian kegiatan peringatan Harganas ke-26, salah satunya adalah Festival Budaya Banjar, Pariwisata wan Kompetisi Kopi tahun 2019 nang digelar di Siring 0 kilometer. Dalam festival ini, terdapat jua puluhan tenda nang menawarkan wadai khas Banjar dari kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan. Berbagai rangkaian kegiatan peringatan Hari Keluarga Nasional ke-26 nang mengambil tempat di Banjarmasin wan Banjarbaru mulai tanggal 4 hingga 6 Juli 2019, salah satunya adalah Festival Budaya Banjar, Pariwisata wan Kompetisi Kopi tahun 2019 nang digelar di kawasan Jalan Sudirman, Banjarmasin Tengah atau di Siring 0 kilometer. Pembukaan ditandai dengan pelepasan balon wan burung. Dua, satu. Kita berikan tepuk tangan yang meriah. Mungkin burungnya terlalu sayang dengan Pak Heri, Pak. Burungnya terlalu sayang sama pian kayaknya, Pak. Dalam festival ini kada hanya diperlihatkan berbagai permainan tradisi Banjar, namun puluhan tenda jua menawarkan wadai khas Banjar dari kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan. Termasuk jua beberapa tenda nang menyediakan seduhan kopi khas banua. Sementara di tenda Hulu Sungai Utara, rombongan nang meninjau berbagai tenda kuliner ini disambut oleh Wakil Bupati Hulu Sungai Utara, Husairi Abdi. Ambilkan yang bemeka tuh, ibu di belakang udah ada yang hendak. Asisten Administrasi Umum, Heriansyah, wetakoni Prima TV memadahakan, bila kesempatan ini bisa dimanfaatkan untuk lebih memperkenalkan kebudayaan Banjar, serta mempromosikan pariwisata di Kalimantan Selatan. Heriansyah berharap akan berpengaruh positif bagi pengembangan sektor wisata, serta mampu menarik bubuhan investor guna mendorong perkembangan pertumbuhan ekonomi di Kalimantan Selatan. Menurut Heriansyah, budaya tradisional Banjar merupakan tradisi nang diwariskan nenek moyang secara turun-menurun, baik berupa tarian, musik, wan adat istiadat budaya lainnya. Sehingga sabarataan urang bertanggung jawab akan keberlangsungan nilai-nilai budaya Banjar. Heriansyah menegaskan, tumbuhnya pariwisata tentunya harus ada atraksi wan objek atau destinasi wisata nang bisa untuk dijual hingga ke mancanegara. Ada Pasar Terapung Lok Baintan. Nih. Apa yang akan terus didorong, Pak, untuk tumbuhnya pariwisata ini, Pak? Pariwisata itu tumbuhnya harus ada namanya atraksi. Nah, seperti atraksi-atraksi. Kemudian harus ada dua objek-objek wisata yang kita jual kepada seluruh masyarakat, kepada seluruh Indonesia, khususnya wisatawan mancanegara. Dalam kegiatan nang jua dihadiri Kepala Dinas Pariwisata Kalimantan Selatan Dahnial Kifli, tokoh masyarakat wan peserta kegiatan Hari Keluarga Nasional ke-26 ini jua ditampilkan permainan balogo wan bagasing. Iya. Pak Daniel Kifli langsung akan mencoba. Coba lihat. Bibit kah ada ya?